Үтүө киэһэ буоллун эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Эдуард Рудых. Сунтаарга буолбут баһаартан түөрт оҕону быһаабыт уон саастаах Ариан Алексеева кытта биһиги корреспондеммыт көрүстэ. Сибээс уонна энергетика коллеһыгар аныгы IT-кабинеты арыйдылар. Суруйааччы Николай Якутскай төрөөбүтэ 110 сылыгар Дьокуускайга быыстапка арылынна. Сэтинньи уон ахсыс күнүгэр Сунтаарга түөрт квартиралаах дьиэ уокка былдьаммыта, быһылааҥҥа икки киһи суорума суолламмыта. Манна түөрт кырачаан оҕону умайа турар дьиэттэн таһаартаабыт уон саастаах Ариан Алексеев билигин балыыһаҕа сытар. Хорсун санаалаах уолчааны кытта биһиги улуустааҕы корреспондеммыт көрүстэ. Ариан уонна уоттан быыһаммыт икки кырачаан кыргыттар хирургия балыыһатыгар биир хоско сыталлар. Бука бары атахтара үлүйүүлээх, онон күн ахсын бэрэбээскилэрин уларыталлар. Уон саастаах хорсун уолчаан быһылаан буолбут күнүн бу курдук кэпсиир. Ытырыттан уһугуммутум. Кухняҕа баран көрбүтүм барыта буруо этэ. Оттон оҕолор уһугуннаттан кыыппыт оҕолор ытаабыттара. Онно буоллаҕына кыратык долгуйбутум. Түннүк аанын нэһииччэ булбутум. Буруттан оттон таххыбыппыт, оттон аттыгар баар дьиэҕэ таххыбыппыт. Буруо быыһыгар түннүк тутааҕын көрдүүрүгэр самныбакка быыһаныы уонна тыын былдьаһыы икки ардыгар кырачаан уолчаан бүтүн түөрт оҕону өлүүттэн өрүһүйдэ. Быыһаммыт Ангелина уручкалаах кумааҕыны ылла да умайа турар диэни уруһуйдуур. Ол күн хайдах курдук куттаммытын уонна Ариан хорсун быһыытын хаһан да умнуом суоҕа диир. Бастаан Ариан миин туруорбута. Баһаар, баһаар диэтии тыыммын хайтарбытым мин билбэтэҕим баһаар буолбутун. Арыйаан кэнниттэн батыһан чугуппут. Онтон Арыйаан тоннуум, тоннуум түргэн оҕустук тахха харай диэбитэ. Бастаан Арыйаан таххыбыта, онтон Дархан, онтон Карина, онтон мин Эрхааны ким эрэ быһаабыт хараһа илиэттээх уонна фонариктаах төбөтүгэр маннык биир Быһылаан бу Хадьаҕа уулуссатыгар 39 дьиэтигэр буолбут. Баһаарынай сулууспа сотрудниктара кэлэллэригэр дьиэ толору умайа турар, оҕолор чугастыы турар дьиэҕэ киирбиттэр. Уон саастаах Ариан уол туох да хорсун быһыыны-майгыны көрдөрдө. Ол курдук баһаар буолар кэмигэр онноор улахан киһи уолуйар куттанар. Кини онно бэйэтин хорсунун киллэрэн бу кырачаан оҕолору туруортаан түннүгү арыйан таһырдьа таһаартаан оҕолор тыыннаах хааллылар. Хорсун уолчаан Ариан уонна кини доҕотторо этэҥҥэ үтүөрэн, бу быһылаан инники олохторугар охсуута суох буолара ханнык. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Дьокуускай куорат суута кикбоксинга аан дойду үс төгүлэ чемпиона Иннокентий Макаровы өлөрүү дьыалатыгар бириигэбэр таһаарда. Суут пресс-службата иһитиннэрэринэн өлөрүөхсүтү тоҕус сылга кытаанах режимнэ холуонньаҕа хаайарга уурдулар. Суут өлүгү таһаарсан кистииргэ көмөлөспүт киһини атын ыстатыйанан буруйдааҕынан ааҕан 110 тыһыынча солкуобайдаах ыстыраабы уонна сүтүктээххэ 2 мөлүйүөнү төлүүргэ уурда. Өрүттэр быһаарыыны уларытарга уон хонук иһигэр сайабылыанньа биэриэхтэрин сөп. Дойду бырабыыталыстыбата ахсынньы уон биирис күнүгэр Уһук Илиҥҥэ олорор оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ ипотека төлөбүрүгэр бырыһыаны намтатарга тустаах министиэристибэлэргэ сорудах биэрдэ. Бу миэрэ региоҥҥа оҕо төрөөһүнүн өйүүргэ туһуланар. Сахабыт сиригэр Япония бэрэстэбиитэлэ бииргэ үлэлиир туһунан кэпсэтиини ыыта кэллэ. Япония премьер-министрин Россияны кытта үлэ боппуруостарыгар консультана, политик Мунзе Мунео Судзуки республика бырабыыталыстыбатын чилиэттэрин салалтатын кытта көрүстэ. Ону тэҥэ кыһыннары-сайыннары үлэлиир Саюри теплица комплексыгар Саха Даймаҥҥа Алмаас эргиэн-бааҥҥа сырытта медицина тобохторун уматар оһоҕу көрдө, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннарын көрсөн кэпсэттэ. Бырабыыталыстыба дьиэтигэр Япония бэрэстэбиитэлэ пресс-конференция биэрдэ, тэрээһиҥҥэ култуура, эдэр ыччат, регионна бииргэ үлэлээһиннэрэ, экономика, Арктика боппуруостарын көтөхтүлэр. 佐賀共和国を Бу сылтан Саха сирэ уонна Япония икки сыһыан саҥа таһымҥа таҕыстаатын Япония биллэр политиктарын сэргээн бэс ыйыгар Саха сиригэр Япония политикаҕа уонна промышленноска министрэ господин Секу кэлэн үлэлээбитэ. Онтон мин билэрбинэн ахсынньы саҕатыгар республика Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев Токио уонна Хоккайдо куораттарга үлэлии тиийиэхтээх. Мин Япония правительствотыгар былааннаммыт соруктары тута иһитиннэриэм уонна бу кэпсэтии инникитин хардарыта сыһыан бөҕөргүүрүгэр төһүү күүс буолуо дии саныыбын. Сибээс уонна энергетика коллеһыгар аныгы IT-кабинет арыйдылар. Лабораторияҕа устудьуоннар интернет-сайттар дизайннарын толкуйдуулар уонна мобильнай сыһыарыылары оҥороллор. Саргылана Федорова салҕыыр. Устудьуоннар сайтары, оонньуулары, мобильнай сыһыарыылары оҥорорго сытыы идеяларын толорутук туһанар кыахтаннылар. Үһүс курс устудьуона Капитон Фокинов веб-дизайҥҥа, видеоны оҥорууга дьоҕурдаах. Кини компьютерга оонньонор мүччүргэннээх оонньууну толкуйдуур. Берген Games диэн тухтар компанияларга онно оонньуу оҥоруохтаахпын. Приключенческий курдук буолар сюжета. Пока о разработке. Туох баар сытыырбын, ол оонньуубун хайахпын баарым реклама оҥорон видео тугун монтировкалаан хайаан веб-разработкаҕа кыттан уже сайт оҥоробун. Саҥа кабинет колледж интернет эйгэтин сайыннарыыга туһуланар иккис бырайыага буолар. Былырыын манна сибээс ситимин лабораториятын арыйбыттара. IT-кабинеты тустаах тэрилинэн 20 үлэлиир миэстэнэн хааччыйдылар. Колледж IT уонна сибээс компанияларын кытта ыкса үлэлэһэр. Якстар тэрилтэни кытта былырыыҥҥыттан үлэлэһэбит. Кинилэр былаанын биһиэхэ бу кабинет оснащениетыгар көмөлөстүлэр. Кинилэр тонкай клиент оҥорон биэрдилэр. Ростелеком тэрилтэ биһиэхэ кинилэргэ канал оҥорон биэрдэ, обеспечила. А тут 5 мегабиттаах скоростаах 1 секунда ол үрдүнэн боллаанан кинилэр бастакы чааһынай центр обработки данных тэрийбиттэрэ. Ол онно биһиэхэ боллаанан 200-тэн 500 гигабайтка дылы миэстэ биэрдилэр. Лаборатория арыллыытын WorldSkills идэ таһымын тургутар чемпионакка сөп түбэһиннэрдилэр. Бүгүҥҥэттэн чемпионат колледж иһинээҕи түһүмэҕэ саҕаланна. Устудьуоннар 10 дисциплинаҕа күрэхтэһиэхтэрэ. Бу оҕолор веб-разработкала бары аан дойдуга бэгиргэммит стандартарынан күрэхтэһэ олороллор. Лабораторияларбыт аан дойду стандартыгар эппиэттэһэннэр итинник тэҥҥэ аан дойдуну кытта биир ирдэбилинэн үлэлии олоробут. Цифровой экономика эйгэтигэр таһымнаах специалистары бэлэмнээн таһаарарга саҥа IT-кабинет тирэх буолуо диэн педагогтар эрэнэллэр. Саргылана Федорова, Илья Сыромятников, Дьокуускай. Дьокуускайга Саха национальнай ойуулуур дьүһүннүүр музейыгар биллиилээх реставратор худуоһунньук Тимофей Степанов хартыыналарын дьон-сэргэ болҕомтотугар таһаардылар. Быыстапка холбоон биэһэн үлэттэн турар маныаха олоҥхо, саха ойууттара, уустар онтон да атын киэҥ биһирэбили ылбыт хартыыналар сериялара бааллар. Ойуулары 93 күнүгэр диэри көрүөххэ сөп. Тимофей Степанов бары сөбүлүүр кыра эрдэхпититтэн көрө үөрэммит хартыыналарбыт ааптардара олоҥхо үс дойду туһунан дириҥ философиялаах айымньылар уруйдаабыт саха народнай худуоһунньуга буолар. Быыстапка үөрүүлээх арыллыытыгар Тимофей Степанов төрөппүт кыыһа, сиэнэ общественность уонна Саха Республикатын дьаһалтата кытыннылар. Тимофей Андреевич бу быыстапкаҕа олох хаһан даҕаны турбатах үлэлэр эмиэ турдулар. Ол курдук кини кыра оҕо сылдьан мин баҕа санаам диэн хартыыната эрдэ үлэлээбит бу оҥорбут сериялара дьыл кэмнэрэ эмиэ инники хаһан даҕаны ханна да тура сылдьыбатахтара. Ньурба Маалыкайтан төрүттээх саҕаттан бастакы хомуньуус Михаил Мегижекскэй төрөөбүтэ 120 сылгар аналлаах үбүлүөйдээх тэрээһин Национальнай библиотекаҕа буолла. Михаил элбэх оҕолоох дьадаҥы ыалга төрөөбүтэ, ол да буоллар төрөппүттэрэ кинини түөрт сыллаах церковнай оскуолаҕа үөрэттэрбиттэрэ. Онно үөрэппит учууталын сүбэтинэн 1915 сыллаахха учуутал семинариятыгар талыллан киирэр. Үөрэх-билии аартыгар үктэммит уол билиитэ-көрүүтэ кэҥээн, үүнэн-сайдан, үлэтэ-хамнаһа саҕаламмыта. Михаил Васильевич баара-суоҕа 31 эрэ сааһыгар күн сириттэн маппыта. Бүгүҥҥү киэһэҕэ кини аймахтара, биир дойдулаахтар мустан, ахтан-санаан аастылар. Кини кыыһын туһунан кэпсээтим. Кини кыыһа мин ийэм бииргэ төрөөбүт эдьиийэ. Ол бииргэ кинини бэккэ билэбин. Төрүөхпүтүттэн кинилэргэ ыалдьыты сылдьабыт, бииргэ аалса сылдьабыт. Маамам буоллаҕына кини балта буолан барытын истэр этэ, сөбүлэһэр этэ. Ол иһин биир улахан ыал эдьиийэ курдук этэ. Төлкө көмүстээх үрүйэ алмаас уонна таптал сүтүк онтон да атын айымньылары саха дьоно бары да кэриэтэ кэрэхсээн ааҕаллар. Оттон бу бастыҥ суруйуулары айан хаалларбыт прозаик Николай Золотарев Якутскай бүгүн төрөөбүтэ 110 сыла туолан, Дьокуускайга быыстапка арылынна, бэлиэ көрсүһүү буолла. Екатерина Аммосова салҕыыр. Сегодня писатель Николай Мординов читает друзьям свою новую повесть. На творческом вечере присутствуют поэт Абадинский, прозаик Николай Золотарев, Көмүс лиэнтэни эргитэн суруйааччы Николай Якутскай сырдык сэбэрэтин уу харахпытынан көрөр дьоллоохпут. Бүгүн норуот суруйааччыта төрөөбүтэ 110 сыла туолан далааһыннаах айар үлэтин сэһэргиир быыстапка Саха музейыгар арылынна. Киэҥ көрүүгэ 400-тэн тахса сэдэх материал уурулунна. Николай Якутскай кини уруйааччы эрэ буолбакка, кыраайы үөрэтиинэн эмиэ дьарыгырар эбит. Ол курдук хаартыскаларын көрүөххэ бэйэтэ түһэрбит хаартыскаларын уонна «Социалистическая Якутия» Кыым хаһыатка суруйбут краеведческай статьяларын ааҕыаххытын сөп. Үөһээ Бүлүүгэ күн сирин көрбүт талааннаах киһи саха литературатыгар аан бастакынан промышленность тематын ойуулаабыта. Ама ким долгуйбатаҕай, Кини көмүстээх үрүйэ сэһэнин ааҕан, эбэтэр Төлкө ромаҥҥа Маайалаах Сүөдэр ыраас тапталларыттан, көҥүлгэ талаһар күүстээх санааларыттан. Маайа, мин эйиэхэ төһө тэҥэ суоҕум Мин эйигин ис сүрэхпиттэн таптыыбын. Маайа! Сүөдэр, мин эмиэ таптыыбын. 1904 биэн үс сылларга Николай Якутскай саха суруйааччыларын холбоһугун салайар. Бу кэмҥэ кини кырдьыгы туруулаһан репрессия хара балыырыттан айар талааннаахтары өрүһүйэр. Ойуунускай хаҕана Союз эппиэттээх секретарынан үлэлээбит Даадар поэты сойуолаһыы буолбутугар кинилэри быыһаан бу саха суруйааччылара чөл соҕус аҕыйах иэртибэлээх хаалалларыгар биир үтүөлээх өҥөлөөх киһи буолар. Суруйааччы амарах аҕа элэккэй доҕор. Кини сүөм түспүтүн букатын өйдөөбөппүт. Өрүү мичээринэн сыдьаайа сылдьааччы диэн чугас дьоно олус истинник саныыллар. Куһаҕан туһунан хаһан даҕаны ким олох хаһан да этээччитэ суох. Кини куруук үчүгэйи, куруук кэрэни, маннык үөрүүнү, үөрүүнү туохтур. Ол иһин баҕар ити мин ааҕам эмиэ оннук киһи этэ. Инньэ гынаннар кинилэр уһун үйэлэммиттэрэ буолуо дии саныыбын билигин. Үтүө киһини үйэтитэн Үөһээ Бүлүү Харбалааҕар музей үлэлиир. Үгүс үөрэх кыһата кини аатынан киэн туттар. Онтон Николай Якутскай өлбөт-сүппэт айымньылара өссө да үгүс көлүөнэ дьону умсугутуоҕа. Бу буоллаҕа айар киһи дьоло, муҥутуур чыпчаала. Екатерина Амосова, Григорий Охлопков, Дьокуускай. Дьокуускайга бу өрөбүллэргэ Триумф спорт киинигэр мас тардыһыытыгар аан дойду чемпионата ыытыллар. Бүгүн мас тардыы федерациятын президиумун мунньаҕа буолла. Кэлэр сылга ыытыллар сүрүн тэрээһиннэрин мас тардыыта сайдар тосхолун президиумҥа итиэннэ быраабылаҕа тахсыахтаах уларыйыылары дьүүллэстилэр. Чемпионат үөрүүлээх арыллыыта субуотаҕа күнүс икки аҥаар чаастан саҕаланар. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биһиги ханаалбытыгар ааспыт ааспат амтана саҥа сериятын көрүҥ этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.